le silence dans l'homme est une dignité. C'est un beau vêtement. C'est une noble chose. L'esprit qui parle peu fait désirer qu'il cause, et le sot qui se tait cache sa nullité. On connaît trop celui qu'on a trop écouté. Riche, il devient prodigue, et bientôt indispose. Un mot dit à propos de lèvres souvent closes est comme le bienfait d'un homme respecté. Tournons cette fois la langue, où le proverbe est sage, avant que la pensée au jour trouve un passage. Le mot n'est pas repris une fois envolé. Que la dignité tienne en nous sa balance. On regrette, mais trop tard, souvent d'avoir parlé, mais on ne se repent jamais de son silence. Un baiser, mais à tout prendre, qu'est-ce? Un serment fait un peu plus près, une promesse plus précise, un aveu qui veut se confirmer. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ceux qu'il aime. Il dit non au professeur. Il est debout, on le questionne, et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend, et il efface tout, les chiffres et les mots, les dates et les nombres. Arbre de la forêt, vous connaissez mon âme, au gré des envieux, la foule loue et blâme. Vous me connaissez, vous m'avez vu souvent, seul dans vos profondeurs, regardant et rêvant. Arbre de ces grands bois qui frissonnez toujours, je vous aime, et vous, lierre au seuil des autres sourds, ravin profond où l'on entend filtrer les sources vives, buisson que les oiseaux pillent, joyeux convives, où Dieu même apparaît, arbre religieux, chêne, mousse, forêt. Forêt, c'est dans votre ombre et dans votre mystère, c'est sous votre branchage auguste et solitaire que je veux abriter mon sépulcre ignoré et que je veux dormir quand je m'endormirai. Cher frère blanc, quand je suis né, j'étais noir. Quand j'ai grandi, j'étais noir. Quand je vais au soleil, je suis noir. Quand je suis malade, je suis noir. Quand je mourrai, je serai noir. Tandis que toi, homme blanc, quand tu es né, tu étais rose. Quand tu as grandi, tu étais blanc. Quand tu vas au soleil, tu es rouge. Quand tu as peur, tu es vert. Quand tu es malade, tu es jaune. Quand tu mourras, tu seras gris. Alors de nous deux, qui a une de couleur? La salle de bain est fermée à clé. Le soleil entre par la fenêtre et il se baigne dans la baignoire et il se frotte avec le savon et le savon pleure. Il a du soleil dans l'œil.
ces temps anciens, le frétillant ne se balançait pas au bas du ventre mâle. Il poussait sur un arbre. Au-delà du premier village du monde, il y a une forêt. Dans cette forêt, un arbre à fifre. Qui le découvrit? Une femme. Quand elle voit ces fruits appétissants qui pendent haut dans le ciel, sa bouche d'en bas salive. Elle se dit, j'en veux, j'en aurai. Elle se hisse sur la pointe des pieds, elle tend les mains, mais elle ne peut que saisir la brise dans la feuillée. Alors elle retourne au village. Elle appelle ses sœurs. Mes sœurs, j'ai trouvé un arbre à plaisir dans une clairière dans la forêt. Habillez-vous, mais avant lavez-vous, parfumez-vous, coiffez-vous, mettez vos bijoux, votre pagne rouge et venez. Alors, riant, piaillant, les femmes s'embellissent et elles partent. Elles ont laissé au village une adolescente galeuse. Ses sœurs n'ont pas voulu d'elle. Quand elles arrivent au pied de l'arbre, elles regardent les fifres qui pendent haut dans le ciel. Elles ne savent que dire, que faire. Et s'en retournent bredouilles, rêvant de bons légers, de vols d'oiseaux. La galeuse vient au-devant d'elle. Mes sœurs, demain emmenez-moi, vous n'en aurez que du bien. Cueillir un bistoquet, toi? Et qu'en ferais-tu? Cette souillon se croit déesse. Elle rit méchamment et rentre chez elle. Pourtant, le lendemain, elle la laisse suivre. Elle marche, chacune avec son pagne rouge. Elle, vêtue de rien. Elle est propre et nue. Elle n'a pas de perles en collier sur sa poitrine, mais en ses yeux sont des diamants éblouis. Quand elles arrivent sous l'arbre, elles ne sautent pas, elles ne dansent pas, elles ne crient pas. Elles s'allongent dans l'arbre. Elle écarte les jambes. Elle ferme les yeux et elle chante. Viens mon oiseau, viens mon serpent, viens dans le nid que femme porte. Vois, je t'ouvre grande la porte depuis le temps que je t'attends. Un arbre a-tu effrayé? Un autre se penche sur le ventre plat. Tous se gonflent d'ailes. Et les branches penchent jusque vers le sol. Alors les filles, en riant, cueillent tous ces fruits et en remplissent leur panier. Et puis elles retournent chez elles. La galeuse les rassemble devant son feu. Elle leur dit, mes sœurs, donnez ces verges aux hommes. Eux seuls pourront les nourrir. Si vous les laissez au pied de votre lit, elles vont rabougrir et demain elles auront péri, faute de racines vivantes. Elles ont obéi. Depuis, les hommes sont ornés comme il faut. Ils le doivent à la mal-aimée qu'on laissait seule à la maison. Elle ne portait pas de pagne rouge, mais elle connaissait la chanson. Mesdames, attention, haut les cœurs, c'est à vous. Oh, près de ma blonde. Oh, elles sont formidables, les femmes. Ah, elles sont formidables. Maintenant, on va voir les messieurs. Attention, c'est à votre tour, messieurs. Attention. Oh. Possible, c'est pas possible. Moi je veux qu'on nous entende jusqu'à Paris. Hein. Alors attention, messieurs. Tout
toute façon, moi je la trouve un peu molle, hein, leur prestation. Alors il faut du cran, de la vigueur, de l'audace, de la sensualité, que dis-je, de la volupté. Messieurs, attention, c'est à vous. Oh, reine ma blonde. Ah mais c'est pas mal du tout. Eh ben on peut y aller, on chante, c'est parti. Dans les jardins de mon père, les lilas sont fleuris. Dans les jardins de mon père, tous les oiseaux du monde viennent y faire leur nid. Oh, reine ma blonde. Oh, reine ma blonde, qu'il fait bon dormir. La caille, la tourterelle et la jolie perdrix. La caille, la tourterelle et la jolie perdrix. Et la jolie colombe qui chante jour et nuit. Attention, reine ma blonde, qu'il fait bon, fait bon, fait bon. Il chante pour les belles qui n'ont pas de mari. Il chante pour les belles qui n'ont pas de mari.